Yo solía creer que el amor era un refugio inquebrantable en esta ciudad de hierro y niebla, hasta que abrí la puerta de mi apartamento y encontré a Pablo follando con Javier, mi compañero de oficina, en nuestra cama. No grité, no lancé puñetazos, solo me quedé allí, paralizado, mientras el mundo se rompía en pedazos silenciosos que olían a sudor y traición. Y en ese instante de náusea absoluta, acepté la invitación de Tomás a un retiro en las montañas, pensando que huir era mi única salvación, aunque sabía que el verdadero abismo estaba dentro de mí. Bilbao siempre ha sido un lugar de contrastes brutales, el Guggenheim reluciendo como un sueño moderno en medio de barrios obreros donde el acero aún define las manos callosas de la gente. Yo, Enrique, tenía 32 años, un trabajo estable como diseñador gráfico en una agencia publicitaria del Ensanche, y un piso modesto en Abando que compartía con Pablo desde hacía 3 años. Éramos la pareja, perfecta a ojos de todos, el profesor de historia en la universidad, carismático y de sonrisa fácil, y yo, el callado que dibujaba campañas para marcas locales, soñando con exponer mis ilustraciones en alguna galería de la ría. Pero bajo esa fachada, yo cargaba con un vacío que Pablo nunca llenó del todo. Me sentía como un intruso en mi propia vida, un gay en una ciudad que, aunque progresista en la superficie, aún susurraba juicios en las tabernas de Santuchu. Nuestra relación empezó como un torbellino en las fiestas del Bocho, nos conocimos en una noche de San Fermín en Pamplona, pero fue en Bilbao donde echamos raíces. Él me atraía por su seguridad, esa forma de navegar el mundo sin pedir permiso. Yo, en cambio, era el que siempre cedía, dejaba mis sueños de arte por turnos extras en la agencia para pagar el alquiler, ignoraba las pullas de mi familia en las cenas navideñas cuando te casas de verdad, Enrique. Y tragaba el desdén de algunos clientes homófobos con una sonrisa profesional. Pablo era mi ancla, o eso me decía a mí mismo. Pero últimamente, sus ausencias se acumulaban, reuniones tardías, cenas con colegas. Javier, el nuevo en la oficina, un tipo de 28 años con acento andaluz y ambición desmedida, había empezado a rondar demasiado. Yo lo notaba en las miradas fugaces, en los mensajes que Pablo borraba rápido. Pero el amor, ese ciego bastardo, me convencía de que era paranoia. Aquella tarde de otoño, el aire de Bilbao olía a lluvia inminente y a fritanga de los bares cercanos. Llegué temprano del trabajo, con una botella de Chacoli bajo el brazo para celebrar nuestro aniversario 3 años, un hito que yo había planeado con velas y una cena casera. La puerta estaba entreabierta, un descuido que no registré hasta que crucé el umbral. El sonido me golpeó primero, gemidos ahogados, el crujir de la cama que yo mismo había montado. Me detuve en el pasillo, el corazón latiéndome como un tambor vasco en Astenagusía. Empujé la puerta del dormitorio con el pie, y allí estaban, Pablo encima de Javier, sus cuerpos entrelazados en una danza que yo conocía demasiado bien, pero que ahora me apuñalaba el pecho. No hubo palabras al principio. Javier se incorporó de un salto, cubriéndose con la sábana, su rostro pálido como la luna sobre la ría. Enrique. Joder, no es lo que, balbuceó, pero Pablo solo me miró, desnudo y sin vergüenza, como si yo fuera el intruso. ¿Qué coño haces aquí tan pronto?, soltó, como si el problema fuera mi horario. Me quedé inmóvil, la botella resbalando de mis dedos y rompiéndose contra el suelo en un estallido de vidrio y vino blanco. El olor ácido se mezcló con el almizcle de sus sexos, y algo dentro de mí se quebró no con rabia, sino con una tristeza infinita, como si confirmara lo que siempre supe, no era suficiente. Nunca lo sería. Salí de allí sin decir nada, caminando por las calles empedradas de Bilbao como un zombi. El viento del norte me azotaba la cara, pero no sentía frío. Llamadas entraban en mi móvil, Pablo, Javier, incluso mi hermana preguntando por la cena, pero las ignoré todas. Me metí en un bar de la Plaza Nueva, pedí un zurito doble y me senté en la barra, mirando cómo la espuma se disipaba. Fue entonces cuando vibró un mensaje de Tomás: «Oye, Enrique, ¿sigues en pie para el retiro este fin de semana? Necesito que vengas, tío. ¿Es ahora o nunca?» Tomás era un viejo amigo de la Facultad de Bellas Artes, un fotógrafo freelance que había emigrado a Madrid pero volvía a Bilbao por temporadas. Nos habíamos perdido el contacto tras la pandemia, pero él siempre había sido el que me empujaba: «Sal de tu caparazón, coño». El retiro era una movida suya, un taller de arte e introspección en los montes de Gorbella, con un grupo de almas creativas que él juraba que me harían renacer. Yo había dicho que sí por compromiso, pero ahora... ¿por qué no? Pablo me había roto,
quizás Tomás me ayudara a reconstruirme. Llegué a casa esa noche tarde, con el aliento a cerveza y el alma hecha trizas. Pablo estaba solo, fumando en el balcón, con una expresión que oscilaba entre la culpa y la irritación. «Tenemos que hablar», dijo cuando entré. Hablamos, sí, él admitió que llevaba meses con Javier, que no era planeado, pero pasó, que yo era demasiado pasivo, Enrique, siempre esperando que yo lo haga todo. Cada palabra era un clavo en mi ataúd emocional. Le conté mi rabia contenida, cómo me sentía invisible en nuestra cama, en nuestra vida. Pero él lo giró: «Tú nunca luchas por nada. Por eso me fui con alguien que sí lo hace». Al final, recogí una maleta rápida de ropa, mi cuaderno de bocetos, el collar que él me regaló en nuestra primera cita, que ahora quemaba como veneno, y me largué al sofá de mi hermana en Deusto. Ella, viuda y madre soltera, me abrazó sin preguntas: «Solo un mañana será mejor, hermanito». Los días siguientes fueron un borrón de oficina y evasión. Javier me evitaba en los pasillos, lanzando miradas de lástima que me revolvían el estómago. Pablo mandaba mensajes: «Lo siento, volvamos a intentarlo». Los borraba sin leerlos del todo. Mi familia, católica de pura cepa, no sabía nada aún. Mi padre, jubilado del astillero, me habría dicho que los hombres no lloran por mariconadas. Bilbao, con su orgullo vasco y su historia de resistencias, me parecía de repente una jaula, hermosa, pero asfixiante para alguien como yo, que amaba a hombres en un mundo que aún midiera el coraje en silencios. Tomás me recogió el viernes al amanecer, su furgoneta destartalada cargada de cámaras y lienzos. «Joder, Enrique, pareces un fantasma», dijo al verme subir, con ojeras y la barba descuidada. Él era todo lo opuesto, alto, con el pelo revuelto y una energía que recordaba a los pintores bohemios de antaño. Habíamos compartido noches en la facultad, confesiones sobre nuestro secreto compartido, ambos gays en una época donde salir del armario era un acto de guerra, pero la vida nos había separado. «Este retiro es para ti», insistió mientras serpenteábamos hacia las montañas. 10 almas perdidas, arte crudo y Siro o bullshit. Vas a soltar todo lo que te pesa. El camino a Gorbella fue un bálsamo temporal, el verde intenso de los prados, el rumor de los riachuelos, el sol filtrándose entre nubes que prometían tormenta. Hablamos poco al principio, yo miré por la ventana, dejando que Bilbao se desdibujara en el retrovisor. Tomás puso música Vetusta Morla, con letras que dolían justo donde más escocía, y por un momento, me permití imaginar que podía empezar de cero. Pero el nudo en el estómago persistía, ¿y si Pablo tenía razón? ¿Y si yo era el problema, el que no luchaba lo suficiente por ser visto? Llegamos al refugio al mediodía, una cabaña de piedra en un claro rodeado de hayas centenarias, con vistas a valles que se perdían en la bruma. El grupo era ecléctico: una pintora de Vitoria con tatuajes de runas vascas, un escritor de San Sebastián obsesionado con la memoria histórica, 2 mujeres trans de Madrid que hablaban de resiliencia como si fuera un mantra. Y luego, los hombres, un actor fracasado de Barcelona, un ingeniero de Bilbao que parecía tan perdido como yo. No había jerarquías, Tomás dirigía con mano ligera, proponiendo ejercicios: dibuja tu herida más profunda. No la escondas. Esa primera tarde, mientras el sol teñía las hojas de oro, me senté con mi cuaderno en una roca. Intenté esbozar la escena de la traición, la cama deshecha, las sombras de 2 cuerpos que ya no eran míos. Pero las líneas salían torcidas, furiosas. Lágrimas cayeron sobre el papel, difuminando el lápiz. Tomás se acercó sin ruido, sentándose a mi lado. «Déjalo salir, Enrique. No eres el villano de tu propia historia». Sus palabras, dichas con esa voz grave y vasca, me desarmaron. Le conté todo: la puerta abierta, el vino derramado, la culpa que me carcomía. Él escuchó sin interrumpir, su mano rozando la mía en un gesto que era consuelo, no lástima. Por primera vez en días, no me sentí solo. La noche cayó con una cena comunal alrededor de una hoguera, patatas asadas, chorizo a la brasa, vino tinto que fluía como ríos de sangre. Las historias brotaron: la pintora habló de su aborto forzado en los 80, el escritor de la sombra del terrorismo en su infancia. Cuando me tocó a mí, las palabras se atascaron. Mi ex me jodió con un colega. Y yo solo acepté huir aquí. Silencio, luego aplausos suaves. No era piedad, era reconocimiento. Tomás me miró desde el otro lado del fuego,
sus ojos reflejando las llamas, y sentí un tirón en el pecho que no era solo dolor. Los días siguientes fueron un torbellino de catarsis. Por las mañanas, caminábamos por senderos empinados, recogiendo hojas secas para colajes que simbolizaban fragmentos rotos. «Pega lo que duele», decía Tomás, y yo pegaba, fotos de Pablo y yo en la playa de Sopelana, tickets de cine arrugados, un mechón de pelo que él dejó en mi cajón. Las tardes eran para la introspección, meditaciones guiadas donde visualizábamos nuestras sombras, esos miedos que nos devoraban. Una vez, en un ejercicio de parejas, Tomás y yo nos emparejamos. Nos sentamos frente a frente, ojos cerrados, y él me guió: «Imagina que le dices a tu ex todo lo que callaste». Abrí los ojos y lo vi allí, vulnerable, con una cicatriz en la ceja que no recordaba. Pablo me hizo sentir que amar era mendigar, confesé. Tomás asintió: «Y tú mereces un amor que te eleve, no que te hunda». Pero el retiro no era solo terapia, había chispas de vida. Bailamos una noche al son de Triquitixa grabada, riendo hasta que el alcohol nos soltó la lengua. Tomás me contó su propia herida, un amor tóxico en Madrid que lo dejó con deudas y un corazón hecho añicos. Por eso vuelvo a Bilbao. Aquí, al menos, el mar me recuerda que todo fluye. Su proximidad me inquietaba, había química, un roce accidental en la cocina que enviaba corriente por mi piel. Pero yo me resistía, como confiar de nuevo después de Pablo. El tercer día, la tormenta llegó. Lluvia torrencial que convertía los caminos en barro, obligándonos a quedarnos dentro. Encerrados, jugamos al confesionario, cada uno escribía un secreto en un papel y lo leíamos en voz alta. El mío: «Temo que ser gay me condene a la soledad eterna en esta ciudad que ama su orgullo pero odia nuestras verdades». Cuando Tomás leyó el suyo: «A veces, amo a alguien tanto que me pierdo», su mirada se clavó en mí, y el aire se cargó de electricidad. Esa noche, solos en la cocina preparando café, nos besamos. Fue impulsivo, desesperado, sus labios salados por la lluvia, mis manos en su pelo mojado. No fue sexo, fue un reclamo, un «estoy aquí», que borraba por un instante el eco de la traición. Pero la euforia duró poco. Al volver a Bilbao, la realidad me azotó como un vendaval del Cantábrico. Pablo me esperaba en la puerta de la agencia, con flores y promesas renovadas. «He terminado con Javier». Fue un error. Volvamos. Mi estómago se revolvió, Tomás estaba a cientos de kilómetros, y yo aquí, expuesto. Acepté cenar con él esa noche, no por amor, sino por la costumbre que me ataba como cadenas. En el restaurante de la Ría, con vistas al Guggenheim iluminado, él habló de futuro, mudarnos a un piso más grande, dejar atrás esta tontería. Yo bebí demasiado, y las palabras de Tomás resonaban en mi cabeza: «Mereces elevarte». La cena acabó en mi antiguo piso, ahora solo suyo, pero con mis cosas aún allí. Terminamos en la cama, un polvo mecánico que me dejó más vacío que antes. Desperté a las 3 de la mañana con náuseas, viendo su espalda dormida como una traición repetida. Me vestí en silencio y salí, caminando por las calles desiertas de Bilbao hasta el amanecer. Llamé a Tomás desde un banco en el Arriaga: «Vuelve. No puedo solo». Él llegó esa misma mañana, en su furgoneta, y me recogió sin preguntas. «No vuelvas a esa jaula», dijo, y yo supe que tenía razón. La decisión de cortar con Pablo no fue un estallido, fue un corte limpio, como el de un cuchillo asturiano en la carne. Le mandé un mensaje esa tarde: «Se acabó. No vuelvas a buscarme». Bloqueé su número, borré las fotos, quemé el collar en un cenicero improvisado en mi nuevo piso alquilado en Indautxu, un estudio diminuto con vistas a un patio interior, pero mío al fin. Bilbao, con su pulso incansable, parecía conspirar para curarme, el mercado de la Ribera rebosaba de vida, vendedores gritando ofertas de bacalao fresco, y yo me perdí entre los puestos, comprando ingredientes para una cena solitaria que sabía a libertad. Tomás se instaló en mi vida como una marea suave. Volvió a Bilbao por un proyecto fotográfico sobre la industria naval, y nuestras tardes se convirtieron en rituales: cafés en el Café Iruña, donde Goya y Hemingway habían dejado su huella, hablando de todo y nada. Él me mostraba sus fotos, retratos crudos de obreros en los muelles, con ojos que contaban historias de huelgas olvidadas, y yo le enseñaba mis bocetos, ahora más audaces, con líneas que exploraban la vulnerabilidad masculina sin filtros. «Esto es oro, Enrique», decía, y por primera vez, le creía.
Pero la traición no se borra con besos nuevos. En la oficina, Javier actuaba como si nada, saludos cordiales en las reuniones, incluso un "lo siento, tío" susurrado en el ascensor que sonaba a falsa redención. Yo respondía con frialdad profesional, pero por dentro bullía. Una mañana, al revisar un borrador de campaña, encontré una nota en su escritorio, una foto nuestra de equipo, con mi cara tachada en rojo. No era casual, era un recordatorio sádico. Confronté a Pablo por email, el único canal que dejé abierto por logística, y él lo negó: estás paranoico. Javier es un buen tío. Pero yo sabía la verdad, la homofobia sutil, esa que en Bilbao se disfraza de bromas vascas, aún nos acechaba. Mi familia complicaba todo. Mi madre, devota de la Virgen de Begoña, me invitó a misa el domingo, y allí, en la catedral gótica, me soltó: Pablo no ha llamado. ¿Qué pasó, hijo? Otra de tus fases. El término en fases me dolió como un latigazo. Para ella, mi orientación era una etapa, no una verdad. Le conté lo de la traición, editado para no herirla, nos separamos. Fue infidelidad. Ella suspiró, persignándose: el Señor prueba los suyos. Encuentra a una buena chica, Enrique. Salí de la iglesia con el peso de generaciones sobre los hombros, el Bilbao medieval cerrándose a mi alrededor como un puño. Tomás fue mi faro en esa niebla. Una noche, después de un vernisaje en la sala Recalde donde expuse mis primeras piezas, ilustraciones de parejas rotas bajo cielos nublados, caminamos por el casco viejo. Las luces de los faroles bailaban en los charcos, y el aroma a pinchos nos tentaba desde cada esquina. Estás brillando, cabrón, me dijo, atrayéndome hacia él en un callejón estrecho. Nos besamos contra una pared de piedra, sus manos firmes en mi cintura, y por un momento, el mundo se redujo a su aliento cálido. Terminamos en mi estudio, cuerpos entrelazados en una danza que era redención, lenta, exploratoria, con susurros en euskera que no entendía pero sentía en las entrañas. Sin embargo, el idilio tenía grietas. Tomás era nómada, su cámara lo llevaba de un lado a otro, y yo temía ser solo un puerto temporal. No te encariñes demasiado, me advertí en el espejo, viendo las ojeras de insomnio. Y luego estaba la sociedad, en Bilbao, el orgullo gay era ruidoso en junio, con banderas arcoíris flameando en el ayuntamiento, pero el día a día era otro cantar. Un cliente de la agencia, un empresario de la siderurgia, canceló un contrato al ver una de mis ilustraciones con dos hombres abrazados: no queremos esa agenda en nuestras campañas. Javier, por supuesto, olvidó mencionarlo en la reunión. La tensión escaló una semana después, en una fiesta de la agencia en el Guggenheim. El museo, con sus formas orgánicas de titanio, era el epítome del renacer bilbaíno, pero esa noche se sentía como una trampa. Pablo estaba allí, invitado por Javier, con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Me acerqué a saludar por cortesía, pero él me acorraló en un rincón: te veo feliz con ese fotógrafo. ¿Ya me reemplazaste? Cuidado, Enrique, los como tú siempre terminan solos. Sus palabras, dichas con veneno dulce, me helaron. Tomás, que había venido conmigo, intervino: déjalo en paz, Pablo. Tu tiempo pasó. La escena atrajo miradas, Javier se unió, fingiendo mediar, pero su risa nerviosa delataba el placer. Salí al exterior, al jardín del museo, donde el nervión murmuraba bajo las luces. Tomás me siguió, envolviéndome en su chaqueta. No les des poder, murmuró, besándome la sien. Pero el daño estaba hecho, me sentía expuesto, como si Bilbao entera supiera mi vergüenza. Esa noche, en la cama, el sexo fue urgente, casi violento, como si quisiéramos ahogar los fantasmas. Al amanecer, con su cabeza en mi pecho, susurró: quédate conmigo en esto. Vamos a por todas. Decidí pelear. Renuncié a la agencia al día siguiente, citando diferencias creativas. Javier me miró con sorpresa fingida: era un buen sitio para ti, Enrique. Yo sonreí por primera vez en meses, tal vez, pero no para mí. Con el finiquito, me lancé a freelancear, contactando galerías en Donosti y Vitoria. Tomás me apoyó, posando para mis retratos. Su rostro angular, marcado por el sol de tantos viajes, se convirtió en mi musa. Juntos, planeamos una exposición conjunta, Sombras de Hierro, sobre identidades queer en la Basque Country industrial. Pero el pasado no suelta fácil.
Pablo empezó a acosarme, emails, llamadas desde números desconocidos, incluso se presentó en mi estudio una tarde lluviosa. Estás destruyéndome, Enrique. Sin ti, soy nada. Lágrimas en sus ojos, pero yo vi la manipulación. Tú me destruiste primero, respondí, cerrando la puerta. Llamé a la policía esa vez, fue un trámite, pero necesario. Mi hermana, al enterarse, me visitó con empanadas caseras. Estoy orgullosa de ti, aunque no lo entienda todo. Era un paso, pequeño pero real. Tomás y yo profundizamos. Fines de semana en su cabaña en Gorbella, donde el retiro nos había unido, ahora era nuestro santuario. Cocíamos marmitaco a fuego lento, follábamos bajo las estrellas, hablábamos de miedos hasta el alba. Te amo, me dijo una noche, con la voz ronca por el vino. Yo dudé, el eco de Pablo aún resonando, pero respondí, yo también. Pero dame tiempo. Él entendió, el amor verdadero no exige, libera. La exposición se inauguró en una galería de la calle Videbarrieta, un espacio íntimo con techos altos y olor a óleo fresco. La sala se llenó, artistas locales, curiosos del casco, incluso mi familia, mi madre con un rosario en el bolsillo, pero sonriendo. Mis piezas, parejas entrelazadas en fondos de fundiciones y rías, hablaban de dolor y resiliencia. La de Tomás, un autorretrato desnudo con cadenas rotas, me cortó la respiración. Vendimos 3 obras esa noche, un crítico del Correo escribió, Enrique pinta el alma vasca queer con honestidad brutal. Pero el clímax llegó 2 semanas después, en una confrontación que Bilbao no olvidaría. Javier, ascendido en la antigua agencia, organizó un evento corporativo en el Euskalduna. Me invitaron por cortesía profesional, pero fui por cierre. Allí estaba Pablo, beodo y amargado, lanzando pullas desde la barra, mira al artista fracasado con su maricón de Madrid. La sala se cayó, cabezas se giraron. Tomás, a mi lado, se tensó, pero yo levanté la mano, basta, Pablo. Tu odio es tuyo. Yo elijo vivir. No fue un grito, fue una declaración. La multitud murmuró, algunos aplaudiendo, otros apartando la vista. Javier intervino, rojo como un tomate, señores, calmémonos. Pero el daño a su carrera estaba sembrado, rumores de homofobia corporativa circularon, y la agencia perdió un cliente grande. Pablo se derrumbó en una silla, sollozando, lo siento. No sé quién soy sin ti. Lo miré por última vez, un hombre roto, no por mí, sino por su propia oscuridad. Salí con Tomás al puente del Euskalduna, el viento del Nervión limpiando el aire. Lo hiciste, dijo, abrazándome. Y en ese abrazo, supe que el rumbo había cambiado para siempre. Los meses siguientes fueron un renacer lento, como el Guggenheim emergiendo de las ruinas industriales de Bilbao. Mi estudio se convirtió en un caos creativo, lienzos apilados contra las paredes, el olor a trementina mezclándose con el café fuerte que Tomás traía cada mañana. Él se había quedado, su proyecto fotográfico se extendió, y juntos alquilamos un loft en Matico, con vistas a los montes y un balcón donde plantamos geranios vascos que florecían rojos como la pasión contenida. Esto es nuestro, dijo la primera noche, desnudo en la luz de la luna, y yo creí en ello. El freelance florecía, encargos de revistas como de Ya, ilustraciones para campañas care-friendly de marcas locales. Incluso expuse en Gecho, donde el mar Cantábrico chocaba contra acantilados como mis emociones una vez. Tomás documentaba todo, fotos mías trabajando, con manchas de pintura en las manos, ojos encendidos por la inspiración. Eres mi musa ahora, bromeaba, y sus besos sabían a sal y promesas. El sexo evolucionó de urgencia a intimidad, explorábamos cuerpos con la ternura de quien ha tocado fondo, sus dedos trazando mapas en mi piel, mis labios susurrando verdades que Pablo nunca oyó. Pero la curación no es lineal, las cicatrices pican. Pesadillas me despertaban, la puerta entreabierta, el gemido de Javier. Llamaba a Tomás en la oscuridad, y él me anclaba, estás aquí. Conmigo. Mi familia avanzaba a trompicones, mi padre, en una cena en el asador Videa, gruñó, ese Tomás parece buen chaval. Pero cuida tu reputación, hijo. Era lo más cerca de aceptación que tendría, y lo tomé como victoria. Mi hermana, más abierta, nos invitó a su casa, traed vino. Y sed vosotros mismos. Pablo, en cambio, se hundía.
Oí rumores, dejó la universidad, bebiendo en bares de Deusto, acosando a Javier hasta que éste pidió una orden de alejamiento. Una tarde, me llegó un paquete, cartas suyas, garabateadas con arrepentimiento. Te destruí porque me destruí a mí mismo. Perdóname. Las quemé en el balcón, cenizas volando hacia la ría como absolución parcial. No lo odia, lo compadecía. La traición había sido su grito de auxilio, pero yo ya no era su salvador. Tomás y yo planeamos un viaje, a las cuevas de Altamira, no, mejor a las playas de Mundaca para surfear olas emocionales. Pero Bilbao nos retenía con sus lazos invisibles. Un día, en el mercado de la Ribera, comprando changurro fresco, nos topamos con un grupo de activistas queer planeando la manifestación del orgullo. Únete, me dijo una chica con piercing en la nariz. Dudé, el activismo siempre me pareció un lujo para los valientes. Pero Tomás me empujó, eres valiente, Enrique. Muéstralo. La manifestación fue un torbellino de colores, banderas arcoíris flameando por Gran Vía, tambores taiko resonando contra fachadas modernistas. Marchamos cogidos de la mano, coreando Amor sin barreras, y por primera vez, no sentí vergüenza. Un periodista de El País nos fotografió, la nueva ola queer de Bilbao. Al día siguiente, el artículo salió, con mi historia resumida al traición, renacer, amor encontrado. Pablo lo leyó, me mandó un último mensaje desde un número nuevo, me alegro por ti. Adiós. Silencio, al fin. El verano trajo calor sofocante, el tipo que hace que el asfalto de Bilbao huela a alquitrán caliente. Tomás y yo escapamos a la costa, al camping de Laga, donde las olas rompían como aplausos. Allí, bajo un cielo estrellado, le propuse, quedémonos juntos. Para siempre. El río, lágrimas en los ojos, joder, Enrique, eso es lo que quiero. Hicimos el amor en la arena, el mar lamiendo nuestros pies, y sentí que el rumbo no solo había cambiado, se había alineado con mi norte verdadero. De vuelta, la vida se asentó en rutinas dulces, mañanas de café en la cama, tardes de trabajo entrelazado, él editando fotos, yo dibujando a su lado. Vendimos el loft por uno más grande en el campo Volantín, cerca del río, donde podíamos ver los barcos atracando como metáforas de llegadas. Mi madre nos visitó una Navidad, trayendo roscos de yema y un crucifijo que colocó discretamente. Bendito sea, murmuró al ver nuestras manos unidas. No era plena aceptación, pero era progreso. Javier, sorprendentemente, se redimió. Perdió el ascenso por el escándalo, y en una terapia grupal que recomendó la agencia, contactó conmigo, fui un cabrón. Lo siento de verdad. Le perdoné, no por él, sino por mí, el rencor era un peso que ya no cargaba. Un año después de la traición, organicé una retrospectiva en la propia agencia, ahora con nueva dirección, más inclusiva. De las cenizas, se llamó, con piezas que narraban mi arco, la ruptura en tonos oscuros, el retiro en verdes vibrantes, Tomás en rojos apasionados. La sala se llenó, incluso Pablo vino, sobrio y demacrado, pero con una sonrisa genuina. Estás radiante, me dijo en la puerta. Asentí, gracias a que me dejaste ir. Tomás y yo bailamos esa noche en la afterparty, al ritmo de un DJ local que mezclaba rock vasco con electrónica queer. Sus brazos alrededor de mi cintura, su aliento en mi cuello, esto es el comienzo. Y lo era. Bilbao, con sus puentes y sus rías, ya no era una jaula, era mi lienzo. El segundo aniversario de la traición llegó como una resaca sutil, un nudo en la garganta al pasar por el piso antiguo en Abando, un flash de vidrio roto en el supermercado Albert Chacoli. Pero ahora, con Tomás, era manejable. Celebramos quemando efigies simbólicas en la playa de Arrigunaga, fotos de Pablo, notas de Javier, miedos míos escritos en papel. El fuego crepitó bajo la luna llena, y el mar se llevó las cenizas, susurrando perdón. Mi carrera despegaba, una beca del gobierno vasco para un mural en el Azcuna Centroa, retratando identidades fluidas en la cultura bilbaína. Tomás lo fotografió en proceso, su lente capturando no solo pinceladas, sino almas. Eres un puto genio, repetía, y yo empezaba a verlo. Juntos, lanzamos un podcast Voces del Bocho Queer, donde entrevistábamos a locales, un bailarín trans de la compañía de danza vasca, una lesbiana activista contra la gentrificación. El audio en nuestra portada, un guiño al prompt que imaginamos para nuestra historia, atraía oyentes de toda Euskadi.
La familia se ablandaba. Mi padre, en su 80 cumpleaños, me abrazó fuerte: hijo, mientras seas feliz. No dijo con un hombre, pero el silencio era elocuente. Mi hermana nos regaló un viaje a Roma, para que veáis el Coliseo como parejas de verdad. Allí, entre ruinas eternas, Tomás y yo nos prometimos en un atardecer sobre el Tíber, no boda, sino pacto. Hasta que el mar se seque, juramos, besándonos con el sabor de gelato en los labios. Pablo reapareció en sueños, pero despierto, era un eco lejano. Oí que se mudó a Guernica, enseñando historia en un instituto rural, soltero y en terapia. Javier, casado con una mujer de la oficina, pero con rumores de infidelidad que le devolvían su propia medicina. No celebré su caída, solo suspiré alivio. La vida, gay y lógica, equilibraba cuentas. Una tormenta de invierno nos pilló en Gorbella, recordando el retiro. Atrapados en la cabaña, jugamos al strip poker con historias: si pierdes, confiesas un secreto. El mío: temía que tú también me traicionaras. El río, desnudo y vulnerable: jamás. Eres mi hogar. Hicimos el amor con truenos de fondo, cuerpos sincronizados como olas, y al amanecer, el sol disipó las nubes como mis dudas. Bilbao evolucionaba con nosotros, el orgullo creció, con pasacalles que cerraban el centro, y yo hablé en el escenario del ayuntamiento, voz temblorosa pero firme: la traición me rompió, pero el amor me rehizo. Sed valientes. Aplausos llovieron, y Tomás, en primera fila, grababa con ojos brillantes. El clímax sutil llegó en una gala de arte en el Palacio Euskalduna. Premiada por mi mural, subí al podio con Tomás a mi lado. Este es para los que duelen en silencio, dije, dedicándolo a mi yo pasado. Pablo estaba en la audiencia, invitado por un amigo común. Sus ojos, húmedos, decían oiontan hasta siempre en euskera. No hablamos, pero el gesto de cabeza fue cierre. Bajamos al muelle, el Nervión negro bajo luces. Lo lograste, murmuró Tomás. Yo sonreí: nosotros. La vida post-clímax fue un flujo sereno, pero con remolinos. Adoptamos un perro mestizo de la perrera de Baracaldo, Chiqui, negro como la noche bilbaína, y nuestras mañanas se llenaron de paseos por el parque de Doña Casilda, donde Chiqui perseguía palomas y nosotros nos robábamos besos en bancos ocultos. Tomás expandió su trabajo, un libro fotográfico, Acero y almas, sobre la Bilbao queer, con mis ilustraciones intercaladas. Editado en una pequeña imprenta de Algorta, se vendió como churros en la feria de Santo Tomás. Desafíos surgieron, lógicos en todo renacer. Una recesión golpeó el freelance, perdí un cliente grande por recortes, y dudé: ¿soy suficiente? Tomás me ancló: eres más que eso. ¿Lucha? Juntos, crowdfundamos el libro, y la comunidad respondió: donaciones de bares como el Sorginzulo, Sares en redes vascas. Vendimos 500 ejemplares en el lanzamiento en la librería Beta, con lectura en euskera y castellano que atrajo a cientos. La familia se integró más: cenas semanales en casa de mi hermana, donde Chiqui robaba croquetas y mi sobrino preguntaba inocente: ¿Tomás es tu novio como papá lo era de mamá? Sí, pequeño, respondí, y el niño sonrió: inocencia pura contra prejuicios viejos. Pablo mandó una carta al lanzamiento: felicidades. Tu éxito es mi redención. La leí en voz alta a Tomás, reímos, no con malicia, sino liberación. Javier, divorciado, se mudó a Madrid, su partida fue un suspiro colectivo en la agencia, ahora mi aliada en proyectos inclusivos. Un viaje a Lanzarote nos recargó, playas volcánicas, donde follamos en cuevas de lava, sus cuerpos arqueados contra rocas calientes. Aquí empezó mi nuevo rumbo, le dije, arena en el pelo. Él, y el nuestro. De vuelta, un susto: Tomás diagnosticado con ansiedad crónica, ecos de su pasado tóxico. Terapia conjunta nos unió más, aprendí a ser su ancla, como en la mía. Somos equipo, juramos en sesiones, manos entrelazadas. Bilbao nos premió, mural extendido a un festival de street art en Santuchu, donde jóvenes queer lo grafitearon con mensajes de esperanza. Hablé allí, voz firme: la traición duele, pero elijo el amor. El año cerró con nieve en la ría, patinando en el Palacio de Hielo con amigos del Retiro. Caímos riendo, cuerpos cálidos en el frío, y supe: esto era vida plena. 3 años post-traición, el equilibrio era arte.
Mi estudio en el Loft bullía, encargos internacionales, un contrato con una galería de Barcelona. Tomás ganó un premio en los Goya por su docu sobre Bilbao Queer. La ceremonia en Madrid fue un torbellino de flashes, donde bailamos hasta el alba, champaña en venas. Familia, mi madre rezó una misa por nosotros en Begoña, por vuestra unión, un milagro sutil. Mi padre nos regaló un reloj vasco, para que marquen el mismo tiempo. Sombras pasadas, Pablo, estable en Guernica con una pareja estable, nos invitó a café neutral. Fuimos, hablamos como adultos, cierre civil. Gracias por perdonarme, dijo. Gracias por romperme para rehacerme, respondí. Javier, redimido en terapia, colaboró en un proyecto, campaña antihomofobia. Ironía dulce. Con Tomás, profundizamos, clases de euskera juntos, cocinando pinchos con chacoli, folladas que exploraban límites con confianza. Chiqui envejecía, pero su cola aún azotaba el aire. Un susto mayor, mi salud, un bulto benigno que nos unió en chequeos. Mientras estemos, todo vale, dijo él. Bilbao, eterna, desfile de carnaval donde desfilamos como los renacidos, máscaras de hierro roto. Risas, confeti, amor palpable. El libro se reeditó, bestseller local. Firmas en la FNAC, colas de lectores con historias similares, me salvaste. Un atardecer en el monte Archanda, funicular subiendo con vistas eternas. Casémonos, propuso Tomás, anillo de titanio como el Guggenheim. Sí, sollocé, besos salados. Boda civil en el ayuntamiento, con arcoíris en banderas. Votos, en la traición encontré mi verdad, en ti, mi hogar. Luna de miel en las Bardenas reales, desierto que contrastaba nuestro verde vasco. Sexo bajo estrellas, promesas susurradas. Vida posboda, planes de familia, quizás adopción. Trabajo floreciendo, podcast global. Una noche, en el balcón, Chiqui a nuestros pies, cambiaste mi rumbo, le dije. Nos cambiamos mutuamente, respondió. 5 años después, el eco de la traición era un susurro lejano, como el viento en las chimeneas abandonadas de Bilbao. Nuestros hijos, 2 adoptados, un niño vasco de ojos verdes y una niña de origen africano, llenaban el loft de risas y caos, dibujos en las paredes, mi legado artístico temprano. Tomás capturaba sus travesuras en fotos, yo las inmortalizaba en cuentos ilustrados para una editorial infantil queer. La carrera, expos en Europa, Tomás dirigiendo un colectivo fotográfico, yo profesor adjunto en la UPV, enseñando diseño con énfasis en narrativas personales. Pintad vuestras heridas, les digo, y veo renacimientos en sus ojos. Familia extendida, abuelos, mi padre y madre contando cuentos en euskera, abrazando a los niños sin reservas. Pablo, tío honorario, envía postales de Guernica, Javier, padrino de uno, redimido en su paternidad. Desafíos, discusiones por rutinas, pero resueltas en camas compartidas, cuerpos recordando la conexión. Chiqui falleció pacíficamente, lo enterramos en Gorbella, con un árbol plantado encima. Bilbao, testigo, caminamos por la ría con los niños, contando la historia del hombre que aceptó una invitación. Ellos ríen y vivieron felices. Sí, porque eligieron serlo. Un día, en el puente de la Salve, bajo sol radiante, miro a Tomás, arrugas de risa, mano en la mía. ¿Arrepentido?, pregunto. Nunca. Tú. Sonrío, la traición fue el catalizador, tú, el fuego. La vida no es final feliz, es continuación. Pero en este Bilbao de hierro y sueños, con familia tejida de hilos rotos y rehechos, sé, el rumbo correcto no se pierde si se elige con el corazón. Y si alguien pregunta, diré, el amor verdadero no evita las tormentas, te da un faro para navegarlas. ¿Y el mío? Brillaba eterno en los ojos de Tomás, en el latido de nuestra familia, en el pulso inquebrantable de esta ciudad que, como yo, había aprendido a renacer.